माता की जय। Lakhain Koropi Deopani constituency BJP asong asai hem along ingdeng 76 Independence Day mate detpi jokvan arni kalon pon. Laso detpi alama ingthurthe aphrang Mondol Secretary Jiten Bey ahin pensi mei chari ponsi detpi alama kangthur ajai mek pangcheng pon. Detpi alama kangthur along lakha 24 Deopani constituency MAC Sorbon Telenga, Mondol President Bimol Kerkatam, Mondol Secretary Jiten Bey, District Member Suresh Lekthe, Mondol Vice President Jibon atum chetongdun. Adunthu Deopani College along sitame ingdeng 76 Independence Day detpi alama lakha 24 Deopani MAC Sorbon Telenga lapente laso along kacherap chetongdun Elis Teronpi atum arideng pensi detpi alama ingthur pon. Labangso ingdeng 76 Independence Day katalon pen ajai mek along ke-ongdung arat atum mate lo charli osomar atum cherapdunsi ingsamjin pen pachun pon. Rongagora pen birta pangdak pon Lawrence Lekthe, News 24 Karbi Anglong. ভাত খালে?